Kita. Sinden tole. It's hot here. Yeah, it's cold, yeah. Hot, hot. Ah, it's not hot. I'm so sorry, guys. That was a doctor. Udoctor loyo, guys, ish, uzongibhaca menzi live. And akasavalanga manje umnyango. Guys, ningamangali. Hayi Mbuso. Mese kufika umuntu ngivala fast umnyango. Thini ngiyovala. Angazi. I love you too. Where is the remote? Ngehlise kancane yo. Nami ngiyezwa manje ukuthi kuyashisa lapho ngiphikile ngathi akushisi kuyabanda. At least 15. Off. Hayibo. Ayiwazi phela ukuba off. Hi. Ngithi ngangena othandweni ngaze ngayenza into. Angazi ngazi usuhlanya or something. I think isho kanjalo. Eish, guys. Yes. The doctor uzobuya futhi. Yes. There's no what? There's no Friday? Umuntu uthi ngaze ngayenza indaba. Niyaphila ke, guys. I love you too. I love you too. Sansa, hey. Guys, can you please tap the screen? Sikhona lento engizwayo ngishayisa nguva khona lento engizwayo. Ewe mfondini, ewe mfondini, ndifuna ukwazi nami ukuthetha isiXhosa kaloku. Ndifuna ukwazi ukuthetha isiXhosa. Yes. Ngiyalithanda ibhola, guys. Ngifavor i-Kaizer Chiefs. Ngifavor i-Kaizer Chiefs. Moroka, waiting time. Gauteng Province, Independent Clinic, Midlands Clinic. Yo. Deep down ini ngifise ngabe today ngishayisa ngo-1. Deep down ngifise ngabe ngishayisa ngo-1, but ke I can't. Hello, hi. Seniyahamba yini? Simele imoto hle wena. Uyifake phi laptop? Kile school bag. Siphi school bag? Oh, yazi engqondweni yami ngitshela ukuthi ufake la. So manje ngiyasho ngithi usisiphi ngizokhohlwa. Ngizibeke la. So. Uzosikhumbula. Yeah. Ngosibeka la. Kumele ngisibeke nesami so that ngingakhohle, ya. Ithi ngifonele Thuli. Yo. Ngimele imoto. Oh, ngazi usuhlanya. Ya, ngazi usuhlanya ngaze ngayenza indaba. Manje sefuna ukuba amaqondana. Ya, isho njalo. Isho njalo. Ikhanda lami. Guys, I'm not happy ngalo. Guys, ngiyazi ukuthi ngi-late ne. Bengicabanga ukuthi uzothi uthanda i-Orlando Pirates ezikaMagebhula, up the Bucks now. Na angithandi i-Orlando Pirates, ngi-favour i-Kaizer Chiefs. Guys, I know ukuthi ngi-late ne for le trend le yokuthi "My angel, how are you doing?" I'm okay, and how are you? Le trend le yokuthi wenza amazipho mase ubhala igama lomuntu la emaziphini. I know ukuthi ngi-late ne, but I will do it, ngizoyenza nkosazana rice kodwa my strawberry. Ngiyaphila, wena njani? I know ukuthi ngi-late, iyangithola kabi ngalesikhathi sa-trenda, yafika kabi izinto yabo. Manje ngizoyenza ngoba bengiyithanda, ngizoyenza. Angifuni ukwazi ukuthi ngenze ubani nakhona, ngiyayi ukuthi mina ngizozikhethela igama elifika engqondweni yami, yabo. Sewusikani futhi? Hayi, angazi bayafuna ukusikani. And nayo le mess le. Sawubona, sithando sami. Hi, siyabonga. I'm so hungry, ngathi ngingadla ukudla like okumnandi, papa kodwa salad, wors. Check my bio and means kuthiwa we connect. Check my bio and my means ukuthi we connect. Waziwa muhle, ngiyabonga, siyabonga. Ilona le ethi "I trust no one, everybody is a suspect", yiyo le i-bio yakho ukuthi ngi-check-e. Ngicela ubhale ubhuti usipho sakhe. Ubani usipho sakhe manje? Ubhuti wakho? Mina ngithanda i-Orlando Pirates ngoba ngihlanya ngijabulile mina. Kwamele utsha nami ngiyajabula ngayo i-Kaizer Chiefs noma injalo, ngiyithanda injalo. So guys, ngicela ukuthi ningikhethiseni igama engalibhala-ke emaziphini. Ubonita wena what? Ngicela ukuthi ningikhethiseni igama engingalibhala, yabo, leli elizoshiwo yini, enizolivotela ngobuningi benu. I will do it, ngizoyenza lona. Right now amazipho wami lawa, so ngizoyofaka ngizowagunda lawa wami lawa, ngifake lawa okufakela. So six people are thinking in. Let them know how you engage with your life. Yo, I don't know how to do that. Okay, ngicela ukuthi ningakhohlwa guys ne, don't forget. So ngicela ukuthi ningikhethiseni ke igama, asikhetheni igama engizolibhala. Leli lizochuzwa yinina. Ngizobuya ngibe live nginikhombise ukuthi, oh God. Spoon, hello. Hey bo, yazi ngiqeda kubona i-message yakho manje, uthi awusekho la eSoweto. Ukuphi? Uhambe nini nakhona eSoweto? Mina ngikwazi ukuthi ula. Unjani mama? Umuhle, ngiyabonga Spoon. Uhambe nini eSoweto? Uhamba kanjani ungakalilethi ibhruku lami? Guys, lo muntu lo. Okay, bhala igama elithi umuntu webhosha, it's unique. Ha, ngeke uze ubhale igama elide kanje emazipheni. Yisho nizi igama eli-nice elincane, not into igama elingayenzi sense. Mara ungacabanga leyo nto leyo, like kuyo yonke into ongayicabanga wena, ungacabanga le nto leyo. Hawa. Hayi, angiyazi mina leyo ngoma leyo. Muhle mam, thank you. NJ, how are you? Maybe mina ngizozikhethela ama-alphabet ke engizowabhala. Mhlawumbe ngibhale N Z or Z N or Z V V Z. Into enjalo nje. Boyfriend, ngikulayikhelile gift but awubonga. Angibonanga nkosi yami, ngiyaxolisa. Thank you, thank you so much. Hi Snolesa, hi. Yeah, not Manchester. I just love the t-shirt. Tutu. Ngizonikhombisa i-team yami engiyithandayo very soon. I-t-shirt yakhona isendleleni, just iyabiza guys, so Thukuthela. Unjani? Hi, where are you from? I'm from Soweto. Emsotra, ngiyingane yaseMsotra. What's your name? Snolisa. Snolisa. Igama lami lelo uSnolisa. Kumele ngilongi-check ama-email guys. Semsebenzini phela. Yabo nje, Tladi Clinic. Singangeni othandweni ngaze ngaye. So guys, yeah, I was thinking ukuthi ngibhale igama lakhona lizoqala ngo-N bese isibongo kuba u-Z. Okay, umbuzo wokugcina, yini i-team ezowina kusasa? Phakathi kwani? Sinolisa, can I join your live? I want to say hi. Oh my God, ngisemsebenzini. Oze Maputo ntombi. I will come guys. I will come to Maputo. I wanna talk like kintinom kintinom ko apelidu. Kintinom ko apelidu. Is it Portuguese? Ngisho kahle ne? Kintinom ko apelidu. Where do you work, Snolisa? I work at Sub District D. Yeah. Ngisemsebenzini even now, you see. I'm at the office. Orlando Pirates versus kuzowina Orlando Pirates. Ongayi. Snow, Snow. Hayi. Okay. Ngiyabonga, ngicela ngiphe i-keyboard. So, Senihamba? Monday. Okay, nihambe kahle. Enjoy guys. No, enjoy ukusebenza kusemi-one. Lapho ngisele ngiyi-one nonke nambi. Songidonsela umnyango. Eish. Bathi, hayi mina hey. Ngizohamba next time. Ungosishiyela bomama. Ngizohamba next time. Lapho ngo-4 cabanga. Hayi bazokudedela. Yo, ay shame. Sharp. But I'm at work. Okay, you can request. Maybe ngizokuzwa. Hayi ngiyabonga sisi wami. Akhululeka izowina. Vuyo, hello. Hi Enhle. Ungasali wedwa ngikhona. Eish. Zashala. Hello Snolisa. Hi. Hey mfethu umuhle mfethu. Hawu. Yeah mfethu Ngiyabonga. ingakho ke ngifuna ukujoin live. Bantu yasizizulu. Hawu ngumZulu. Yo ngiyabo ayi kodwa manje indlela omuhle ngayo. Wena bawuthi ngiyini? Eyi mina bese ngicabanga okunye, ngingakho nje bengithi bethi awuthi ngithi ngi-comment. NgumZulu waseMnambithi mina. Umuntu wokuthatha phela wena mfethu. Yazi this weekend mfethu ngiza lapha eJozi. Ngikuze uthe uhlala eSoweto. Wena uhlalaphi njengamanje? Ah, ngise-North Riding mina mfethu. Ikuphi lapho? Ah, ise-North, uyakwazi e-Fourways? Oh, ukhona khona la eJozi? Yeah, I'm coming this weekend. No, njengamanje, like, ngibuza ukuthi njengamanje ukuphi? No, I'm in Durban right now. Ngiyezwa, yazi ukuthi bengisathi ngizokutshela ukuthi uhlala eDurban na. No, indawo kuze nje ulimi lami endle lishelela manje. Yo, yo, yo. Abomfethu, ngiyabazi ukuthi abomfethu abaseDurban, ukuthi amfethu, ngiyazi ukuthi loyo muntu. Yo, awuphinde usmile futhi, smile sakho nolise yo. Ah. Eyi mfethu, buka nje. Fayela amazinyo. Ngicela inamba mfethu, ngikucela. Angiphisani mina ngenamba yami. Kodwa phela ngiyakubona ukuthi ushaya amahloni ukuthi khona abantu lana, kodwa sokhuluma ku-inbox. Ngiyakuzwa we. Athi Ubani igama? follow, Why athi igama follow. lakho linjena? I'm sorry mfethu, kahle kahle mina nguZasembo, but then manje I'm using another account. Oh, okay. Yeah. Uyawazi nje ukuthi pronounce igama lami. Uhlala kuphi neDurban? Ah, Emlazi, Emlazi. We. Kuthiwa abafana baseMlazi bayagilana. No, no, phela ama rumors lawo nje. Ngibasaba kabi. Ngibasaba You look kabi like abafana baseThekwini. Ngathi ugangile kodwa nje. Lolisi. Ngathi le ntombazane kanjani? ehluphayo. Ngathi le ntombazane le ehluphayo nje. Lutho. Lutho. Angihluphi mina. Uyo hawu. Kodwa awuphuzi nani ukuphuza? Kila una mut. Tau collect something ya mem assist. Ya mamzolo. Yeah. Ise ilapha Yeah, emnyango. reception ya kumunye baba ya. Okay, I'm coming just now. Okay. Uzokupick up lapha emsebenzini. No, I have to collect i-report so laphaya. So ngicela ukuthi ningaphumi guys, I'm coming ne. Coshayela i-360. Coshayela i-360. Oh, 360 ayikho. Awu please mfethu. Mama ngiyadonga. Ngiyabuya. What up, chats? Ekho ufuna ukujoyina la mfethu live khona usokhuluma no Nolisa. Thumbake. Awu. I'm so sorry guys. I'm so sorry. Bengisayo collector something. Yini le? Shawelo. RSO Buddhism. Hi, Alfred. Sawubona wenqobile. Hey, bayabaleka-ke guys. They requested now. Tino. I think it's Tino. Mr. Easy. Ne, angibazi ke ukuthi bashonephi. Hello, Hi. alright. Ngiyaphila, wena njani? Ngiyaphila, umuhle manje. Umuhle, girl. Thank you. Uyabona ukuthi hayi, mina ney'shangane ziyazi ukukhuluma isiZulu. Nami niyashikona ubulabula Xitsonga. Ah, good. Yazi nikhuluma nikuphi? NiseMaputo phela, kusho ukuthi hayi, kufuneka uze lapha eMaputo. Ngizokhuluma ngesiTsonga so that ngizofunda. Khuluma ngesiTsonga. Ah, nikhuluma nawe ngesiTsonga. Ku laveka u vuya haleni Maputo haleni. Ni tata Maputo. U tata rini la Maputo? I December phela sweswi. Nitawudzwela. U ta ni byela. Yeah. Oh, alright. Ah, ku laveka u ni byela. Vona loko ni siyela ti-number phone ta wena, ta ni byela kahle. A ni nyikani na ka number phone tsa mina. Mhaka muni? I yini nkingha? Va ta yi teka hinkwaswo. Ah, na nix. Musi uzosenda lapha kwi-box yami. Nizongikidnapha lapha eMaputo, yo, ngiyasaba. Ah, angeke. Kumnandi lapha kukahle la Maputo la. Ama-beach akhona, yabona. Yonke into ikhona la. Mawuza la eMaputo la uzobona ukuthi hayi, uya-enjoy na vele. Ha ku right. Manje utavuya rini? Ish, angikho Laveka sure. ungijela. Laveka ungijela, yabona. Kuhle. Kuhle ma kusasekile Maputo. Usaseke ngopfu. Okay. Na ku byela swa ku loko u vuyela Maputo lani, ha, u nge he le tlhela ku vuya Jozi. Ah, phela ngihlala la, ngeke ngihlale ngingafuni ukubuya. Ah, ngeke usafuna ukubuyela eJozi. Nakutshela mina. Okay, ngizoza ke. Ngikhuluma isiTsonga kuphela. IsiPutukisi. Siyasikhuluma isiPutukisi. Ubonile, uyazi ke. Uyazi ulava kufunda Xitsonga. A Xitsonga xi easy. Ni tirha na Matsonga la entirhweni ya mina. Oh, u tirha ni Matsonga la. Oh, ha, u laveka va ku fundisa Xitsonga. U va byela va ku fundisa Xitsonga. Ni ta va byela. Ya, Xitsonga xi easy, a swi fani ni Xiputukezi. Ha, isiPutukezi sinzima. Mara hayi too much, hayi too much. Ya, Xitsonga, at least Xitsonga ngiyasizwa. Inkinga isiTsonga asifuni ukufana kancane nesiZulu kancane. Thina isiZulu kancane isiTsonga. Kancane nje. Nami ungakhulumi ngesiZulu ne, so that ngizojwayela. Ah, ni vulavula na wena Xitsonga. Oh, all right. Ah, wa vona ubongo sa wena u lava ku funda Xitsonga. Yeah, what if ni ta kuma ndoda ya Mutsonga? Se hi mina a vona nje mina ni ta vuya ni ta ku chata la. Ta vuya ni ta ku chata la a Jozi. Okay. Wa vona? Wa vona mhaka leyi? U nga patu u famba u bayiziseka na hi liko ndoda ya Mutsonga. Ya, ni ta famba momo Jozi, ni ta famba ni te halani. U ta la Maputo. Ah, swa laveka ku vuya la Maputo. Wa vona njhe hi December lweyi ku right. Niyawenza ama-event ngalapho? Eyi yonke yendla hinkwaswo lana. Phela mina ngiyacula phela, kumele ukuthi ningilone, ningibhukhe ngalapho Wacula? ngizoperform. Wacula kanti? Eh, ah, awubona uma ucula uzokwamukela kahle uma ucula futhi. Ah, thina asinankinga nabantu thina siyabamukela nje right. Naye kungcono ke. Ya, lokhu kubuyela Hey, Maputo ha. Aloku kubuyela Maputo ha, ovela unilavetela. Ba utanipa msati wa wena. Nada, nada, asixona leswi. Hawa yemba. Nakubyela munhu. Hawa yemba, awuna msati wena. Na, nix, nix, nix. Thank you, thank you. Hi guys. Why? Nix, nix. Awulavi Why? msati? Ni lava ku chata wa Joni, wa njhe hi wena, wa vona. Ulava Mzulu. Ya, ni lava Mzulunyana, wa vona. Inge Mzulu angahluphi, wahlupha wena, inge Mzulu angahluphi, wahlupha. Hawa. Awuhluphi ne? Hawu kahle, loko u nga hluphi u kahle ngopfu. Nitashata nitaba na ndoda ya Mputukezi. Ya. Ya Mputukezi vele, ukhuluma a Xiputukezi. Mntwana uyekela ukuphapha wena. Awukhuluma Xiputukezi, ya, ndoda Mputukezi. If ngifuna ukuthi yimali libito la wena kaSiputukezi. NgesiPutukezi bathi kwaleso nome. NgesiPutukezi mawufuna ukubuza ubani igama lakho nisho. Nisho. Bathi komsishama, komsishama. Komsishama. Ya, babuza kanjalo mawuthi ubani igama lakho, komsishama. Okay, if ngithi kin tinom ko apelido ngithini? Ah, ngesiPutukezi. Apelido kusho igama lakho mara lonke uyabona. Isibongo. Oh. And then Bonita is a Bonita kusho umuhle. Oh. UBonita umuhle. Wawa, niya waba hore tshwanetse hore ke tle ka mo, tshwanetse kufanele ukuthi ngize ngalapho ngizoshada lapho yabo? Ya, afuneka vele senze kanjalo uyabona ukuthi hayi ngizokufundisa kahle. Ya, funeka uze vele. Khululeka ngizoza. Ngizokhuluma nami isiZulu. Ngizokhuluma isiZulu. Eish niyakhohlwa la inkinga nawe umZulu manje ngikhuluma isiZulu sizozwana kahle. Baby, your mic, baby. Yeah. Mara ubongo wafunda nyana. Yeah, yabo, ngifast. Hawu fast. I 1 month i month yayinwe ungafunda kahle. Yeah. Nilaba uta nilaba Maputo, yeah. Ya, ulava ku ta Maputo ne? Ulava ku ni byela swo ta vuya nini? Ngizokutshela ngisazocabanga. Oh, walava ku cabanga nyana. Oh, ah nakutwa. Okay. Uthisha, hello. Yebo. Uright. Uright. Angikuzi ukhulumela phansi. Ngiyaphila njani nina? Siyaphila usuka wakuphi indawo usukuphi nendawo? Wala ilokhuza. Kuphi? Hey, my sister. Wakuphi? Ejozi. Thokoza. Ngisho ukuthi ngihlalaphi. Wena wakephi? Ngasemnambithi. Wasemsinga. Wasemnambithi. All right. Alright. Uma ubhizi ngani lapho? Ngisemsebenzini. Wefe Feli or Feli. I can't pronounce your name. Njani? Bengibulisa ugirl lo munye. All right. Hi, you right? Ngishabu keepani. Ah wena. Snowy. Yebo. Snowy. Yebo. Ah, namuhla ngaze ngajoin live yakho. I'm happy. Uright babes. Uright babes. Ngishabu. Hayi ngiyaphila nami. Peace. Hi Mrs. Hi baby. Guys, khona umuntu onemic khona umuntu onemic Abafani. Lali irecord. Oh no, ayiyo. Hayi manje yose. Sokujoyina la live. Mala Oh, gift. We gift. Okay. Thank you. Thank you. Guys, wait. How do I? Guys, uDr. Lona yazi. Angazi ukuthi wenzani. Gifty. So uthule manje usakhona manje ukuvula imic. Uyanizwa kwamanje? Yeah, khani ngikuzwa manje. Hayi benikhona la, benizwa wena ukhuluma nabezulu la. Yeah, phela mina ngumZulu ngisho. Mana ngivala umnyango. Alright. Okay. Awu vulavula nabaZulu la. Yana. Naba ngibezwa ama mic wabo ayaraza. Ah. O le ntirhweni? Yeah, ngisemsebenzini. Oh. Wena Ah, na wenzani mina la? ni le ntirhweni. Na mina ni le ntirhweni. Kuyashisa lapho. Ku hisa ngopfu la. Yo. Nangala. Mara lana bekulokunetha cabanga izulu. Ha? Ngithi la bekuloku kunetha. Nini? Lamaviki lamalanga lawa andlulile nje izulu beliloku linetha. Oh. Ah, ngapha se kunamalanganyana unganethi. Kushisa nje. Yeah. Kumnandi ke lapho. Ah, uyabona kumnandi kodwa mina ngiseduzane ne-beach. Manizwa ukuthi hey niyashiselwa nishaya i-round lapha e-beach lapha. Wena na kumnandi msiye. Ah, kumnandi, andifuna ukucamba amanga. So noma uzongisa e-beach. Hayi ngizokuyisa. Seduze nje. Niya nisho ukuthi hayi nisho ukuthi uzojabula. Hayi ngizokujabula. Yini ukujabula ngesiSuthu? Ngesishangana. Thank you, Cool Kruger. Yeah. Uthi ekujabula ngesishangana or ngesiPutukezi? Ngesishangana. Ukunyosha. Oh, ngithini ke yisho the whole sentence ukuthi ngizojabula. Ah, nje wena njenguwe uzothi ntanyosha ngopfu. Oh, nitanyosha ngopfu. Okay. Ya, utanyosha ngopfu. Utakutsakisa. Okay. Yeah, na I know that one ke mina. Kutsaka. Ya, kutsaka, ya. Utatsaka ngopfu. Yana, ngapha basebenzisa leli lokuthi ngitsakile. Kutsaka, ya, utsakile, ya, kusho ujabulile. Okay. Mengithi my husband. Mengithi my husband ngithini? Ngeshangana. Husband ngeshangana bathi nuna wanga, nuna wanga. Nuna wanga. Ya, kusho wena ngumfazi kuthi nuna wanga. Kusho ukuthi muntu wami. Ya, husband, nuna wanga, husband. Isivenda, wayengathi isivenda manje. Akusisivenda leso, ishangana. Yazi, isangana salapha eMaputo nesangana salapha eGoli sihlukane kancane phela. Uyazi ukuthi lapha eGoli lapho kunamashangana la aphuma eGiyani, kunamashangana lapho aphuma lapha eBushbuckridge, uyabona? Ngithe ungakhuluma isiZulu. Oh, eish ngiyakhohlwa. Alright, inkinga ngifuna ukuchazela kahle. Okay. Ngiyezwa, ngizokuzwa. Ah, alright. Mina aniku kunamashangana la huma kwini a huma Giyani ni asho. Kunamashangana lawa huma a Bushbuckridge, yabona. Hina mashangana la Maputo la ya hambanile na mashangana la ni Goli, ya la ni Jozi. Wani? So ishangane senu si different. Ya, si hambana nyana, sihlukane kancane. Okay, cause I think kufana nathi ne isiZulu sethu thina asifani. Like umuntu obuya eDurban nomuntu obuya eLadysmith. isiZulu mara asifani. Ya, asiZulu le ale eKwaZulu Natal le si different ni xa lano eGoli la. Swi fana na lana eMaputo ni xangana xa lano eGoli. Swi hambana, wa vona? Swi hlukana. Mara into yi one. Okay. Wangisisi? Yeah, ngiya understand. Oh. Wabona. Right. At least ke today ngifundile yabo. Akufani, ntamba nokubhalela isichangana nesiPutukezi, awona? Yeah. Na vona swa ku hamba ma-video lani ka TikTok, loko u hamba video nda bhala isichangana ni siPutukezi laphaya. Uzobona ukuthi hayi uGift hayi undibhaleleni. Ah, isiPutukezi si-easy kakhulu, yazi yenzani? Uzoyenza lento e-translate, yabona? Oh, okay. Mara kungcono uma ubhale ngesishangane so that ngizokwazi ukufunda nokuthi uthini. Because isiPutukezi kuyafana, angeke ngize ngikwazi ukuyifunda leyo nto. Kumele ngize ngiyi-translate ukuze ngikhone uku-understand. Ah. Oh, nakutwisisa nta endla so. Nta bhala isichangane. Alright ke. Yeah, kapale Sharp Sishangane. ke guys. Let me charge ifoni yami. Yeah. A wu lava ku charger foni ya wena? Yiphi? Bewuphethe ifoni enye? Ngithi abayi-two. No. Angibonanga. Ele ngihambe indawo eyiningi namhlanje. Yo. Noliza, Alright. Noliza, Eish guys. Noliza. Baphathi, baphathi. Bye bye. Uyahamba? Alright. Uyahamba kwamanje? Yeah. Manje uzophinde wenza i-leave nini? Ntambama. Oh, ah mani nithola ke. Izokutshela ngisho ngifollowile, izokutshela. Ayizontshela ne? Yeah. Alright guys. Ikensile ne? Yeah. Niyasa uyabona niyasazi mina ukhuluma isiZulu. Ngiyakubona ukuthi uyakhona. Yakho ah nihlalile kancane lapha eGoli, benisebenzisa loli lapha eGoli. Okay. Yeah. Yeah. Alright, zococa ke. Bye guys. Love you so much. Yeah. Bye bye. Bye guys.